jour, Louis a blessé un arbre, sans entendre son silence, sans voir sa lumière. Alors la forêt l'a changé. Elle l'a rendu petit, discret, vulnérable. Sur son chemin sont venus un sanglier paisible et un petit hérisson au cœur fidèle. Un ancien arbre lui a murmuré « Montre-moi ton cœur ». Il a choisi l'amitié, et la forêt l'a choisi lui pour aller sauver ce qui restait à sauver. Mais ce qu'il allait affronter était plus grand que tout ce qu'il avait imaginé. La dernière épreuve, le volcan. Louis et le hérisson Se dirigeaient vers leur destin. Plus ils avançaient, plus le ciel s'embrasait. Au loin, le volcan grondait comme un géant en colère. La terre vibrait sous leurs pattes, et parfois de petites pierres dévalaient les pentes, comme si la montagne voulait les chasser. La forêt derrière eux disparaissait. Les arbres verts et touffus s'étaient changés en silhouettes noires et calcinées. Le sol était couvert de cendres, la fumée piquait les yeux et l'air avait un goût de poussière. « Louis, j'ai peur », dit doucement le hérisson. Louis posa sa patte sur son épaule et murmura « On doit avancer, l'arbre nous attend ». Et Louis avançait. Le chemin devenait de plus en plus raide. La poussière rouge leur brûlait les yeux. Le ciel s'assombrissait, avalé par la fumée. À chaque pas, le sol tremblait, et parfois une fissure s'ouvrait sous eux, laissant jaillir un souffle brûlant. Mais Louis avançait. Puis la pente devint presque verticale. Ses petites pattes glissaient, ses griffes grattaient la roche. Et soudain, il n'avança plus. Le sommet était là, juste au-dessus, mais il n'y arrivait pas. Louis ferma les yeux. Et alors, un souffle immense balaya la montagne. Quand il les rouvrit, une silhouette gigantesque approchait. Un ours. Immense, silencieux. Son pelage semblait fait de nuages et ses yeux brillaient comme deux éclairs. « C'est lui, c'est l'ours vent !» souffla Louis terrifié. Il recula. Le hérisson se figea. Même le volcan se tut. Mais l'ours s'agenouilla et doucement, il tendit une patte. Louis hésita, puis grimpa sur son dos. En quelques pas puissants, l'ours le porta jusqu'au sommet du volcan. Là-haut, le ciel était rouge, le cratère brûlait. Louis descendit de l'ours. Il regarda la lave bouillonner sous ses pieds et l'ours disparut sans un bruit. Alors Louis sentit quelque chose grandir en lui. Une lumière chaude, vibrante, douce et puissante à la fois. La graine. Elle s'était formée au fil du chemin, nourrie par chaque pas, chaque choix, chaque geste de son cœur. Elle jaillit de sa poitrine, comme un souffle trop grand pour rester en lui. Elle flotta un instant dans l'air, verte et dorée, puis elle plongea dans le cratère. Un silence immense s'abattit sur le monde. Puis d'un seul coup, une explosion de lumière déchira le ciel. Le feu s'éteignit, le volcan fut englouti dans une lumière blanche. Un souffle gigantesque se déchaîna, balaya les nuages, les rochers, les arbres, et Louis fut emporté. Quand il ouvrit les yeux, il était allongé au pied d'un arbre immense. Ce n'était pas un arbre comme les autres. Un arbre encore plus grand, plus majestueux et plus ancien que tous ceux qu'il avait pu croiser jusque-là. L'arbre sacré. Autour de lui, tout était calme. Le vent dans les feuilles, le chant discret d'un oiseau, le souffle du monde revenu. Le hérisson était là, blotti contre lui. Timéra la chouette observait la scène depuis une branche haute, ses ailes repliées. Et non loin de là, debout, le vieux sanglier veillait. Louis se releva doucement. Il posa une main sur sa poitrine. La graine n'était plus là, mais son cœur battait plus fort que jamais. Alors, dans une lumière douce et dorée, son corps se transforma. Ses pattes devinrent des bras, sa queue disparut, son museau s'adoucit. Et devant les yeux de ses amis, Louis redevint un petit garçon. Le hérisson poussa un petit cri joyeux. « Louis, tu es revenu !» Louis le serra fort contre lui. « Je suis là, mon ami !» Puis le silence revint. Un silence doux,
plein de choses qu'on n'a pas besoin de dire. Timéra la chouette descendit de sa branche. Elle s'approcha de Louis, ses grands yeux brillants posés sur lui. « Tu sais, Louis, l'arbre que tu as blessé au début de ton voyage, c'était un arbre sacré. Ici, chacun d'eux l'est. Tous portent une mémoire, une lumière, une vie. Si tu en blesses un, tu les blesses tous. Et si tu en sauves un, alors tu les sauves tous. » Elle tourna lentement la tête vers l'immense tronc derrière eux. Celui-ci est le premier, l'origine, le cœur de la forêt, le père de tous les autres arbres. Et tu l'as sauvé. Tu t'es montré digne d'être un habitant de la forêt. Tu es des nôtres maintenant, à jamais. Louis baissa les yeux, sa main posée sur son cœur. Il comprenait enfin. Mais le hérisson releva la tête. Ses yeux avaient changé, il semblait triste. « Tu vas repartir chez les humains, hein ?» Louis ne répondit pas tout de suite. Il regarda la forêt, l'arbre, le ciel, puis il dit « Oui, mais je reviendrai, je te le promets. »« Tu le jures ?» demanda le hérisson. Louis sourit. « Je le jure. » Alors, sans un mot de plus, ils se prirent dans les bras. Le petit hérisson blottit sa tête contre le cœur de Louis, et Louis referma ses bras d'enfant autour de lui. Ils restèrent là, un long moment, enlacés sous les branches de l'arbre sacré, pendant que le vent chantait doucement dans les feuilles, et tout semblait paisible. Puis, quand le soleil fut bien haut, Louis se leva. Il fallait rentrer. Le hérisson l'accompagna jusqu'à la lisière de la forêt. Aucun des deux ne parlait. Arrivés au bord du chemin, ils s'arrêtèrent. « À bientôt, Louis !» dit le hérisson sans le regarder. « Très bientôt !» répondit Louis en lui prenant la patte. Il s'éloigna lentement, sans se retourner. Et tout au bout du chemin, juste avant qu'il ne disparaisse, il leva la main. Le hérisson resta là longtemps à regarder son ami s'éloigner vers sa maison. Puis il fit demi-tour, le cœur rempli d'un mélange de tristesse et de joie, car il savait que Louis reviendrait. Depuis ce jour, Louis est souvent revenu dans la forêt, parfois seul, parfois avec d'autres enfants. Il venait saluer les arbres, écouter le vent et retrouver ses amis. Et toujours, tout au fond du bois, près d'un tas de feuilles, le petit hérisson l'attendait, un grand sourire sur le museau. Louis, écoute, la forêt te parle. Dans le silence, tout devient clair. Sous les racines, la vie s'endort, mais chaque feuille connaît ton sort. Avance sans peur, suis le chemin. Les arbres savent d'où tu viens. Le vent te guide, il sait pourquoi. Tu portes la graine, elle pousse en toi. Ohé, écoute les bois. Ohé, suis ton chemin. La graine est là, elle pousse en toi. Protège-la jusqu'à demain. Ohé, écoute les bois. Ohé, suis ton chemin. La graine est là, elle pousse en toi. Protège-la jusqu'à demain.